yuvup kaldı tınıştık ben. Kiyin et pirinç. Şerit. Cansın. Абайласаң ше? Сыпайылық қайда? Жұмысың болмаса да. Мәдениетсіз екенсіз. Қарындас, сен ақ мәдениетті болсаш жарай ма? Неге? Қалай қалай сөйлейсіз? Саған не керек өзі? Бұл саған аурухана емес, жөніңе бара берші ма? Сау болыңыз. Сау бол. Не болды сонша? Түсінем, әрине қиын, оңай емес. Бірақ бұл мамандықты өзің таңдадың ғой. Туысқандарына қиын бол. Бірақ мен қолымнан келгенін бәрін жасадым. Түсінем, жаным бол. Бірақ сен мықты болуың керек. Дәрігердің қаншалықты жауапкершілігі мол жұмыс екенін білдім, бірақ мынандай жағдайда не істеріңді білмейді екенсің, мақпал. Біз қолдан келген бәрін жасадық. Сабыр сақтаңыздар. Білесің бе, кейде науқастар барлығы дәрігердің қолында деп ойлайды, бірақ ол олай емес қой. Мүмкін осы демалыста тауға барып демалып қайтамыз. Көңіліңе рахмет, басқа жол көрейікші. Қалауың болсын. Жай серігіп қайтсын дегенім ғой сен. Рахмет. Мұңайымыз. Шын қолдауыңа үлкен рахмет. Үйге қайтайықшы. Ой, жаным сол. Неге жылайсың? Көл. Жылым, бәрі-бір Алланың қолында айналайын. Тамағыңды ішпедім. Чай қойым ба? Көл, болмайды олай. Мен чай қойым, чай жеміз жақсылап жарай ба? Кеш бойын демедің, бәрі дұрыс па? Иә, жақсы. Әлде мен сен талғамыңа сай келмеймін бе? Әдемі қызсың. Шынымды айтшы, сен мені шынымен ұнатасың ба? Солай сияқты. Не? Иә. Түсінбедім. Жақсы көрем деймін. Тағы да шарапқа тапсырыс берейік. Жоқ, айда. Мүмкін қайтармыз. Қатты шаршап тұрмын. Мен тағы біраз отырғым келіп жатыр. Шынымен шаршап тұрмын. Ертең оның үстіне жұмыс. Қайтайық, иә? Жарайды. Еркін? Не болды? Саған не болды? Соны айтшы. Ештеңе? Өтініш, мен сезіммен ойнама. Не айтып тұрсың?
Bilmiyorum. Müze görüp şuraya gelince atsın. Hayır. Ben seni çok seviyorum. Aman ya. Olma. Dur, kaydık. Kızım, hayırlı tan. Hayırlı tan mama. Şey deyim, şey kızım. Ya hazır. Kim işim jürme? Bəri jaqsı kızım. Sizde tağı dağırıp jürme? Alandama. Aytpaqşı, dostların seni qatı-qatı sağınıp jürekin. Selim aytı sağın. Eş anım. Mama. Au ayta oy. Mekin biz jaqsı görmeytin siyaqtı. Olay deme. Aken öte jaqsı adam. Sonda da qorqıp tursuz onu. Bul jerde tek qana senin jaqdayın da oylawımız kerek. Basqa eş nerse maңызды emes. Mama. Au qızım ayta qoyşı. Men sizlerge ortpalığım tüsürüp jatqan siyaqtım. Nege olay dedin? Ота жасау үшін көп ақша керек. Иә, білемін, көп ақша керек. Бірақ біз оны міндет түрде табамыз. Сен ол жағын байымдамаш қысым. Үйді сатпай қойыңыздаршы. Бұл жерде сенің денсаулығың маңызды. Әлі достарыңмен ойнайсың, үйге ораласың. Айтпақшы қызым, дәрігерлер сенің денсаулығыңның жақсарғанын айтты. Басыңдағы үсік те қайтып жатыр екен. Енді ота жасау оңайырақ болады. Саған жеміс-жидек алып келдім, жейсің бе? Жоп берейін, е? Қазір. Мерей Мырза, өзіңмен бизнесте талай жылдан бері бірге келе жатырмыз. Енді міне, құда боламыз. Ұзағынан болсын. Шынды айтайын ба, өте қуаныштым. Туысқандығымыз нығайып, бизнесімізді өргендей берсін. Иә, айтқаның келсін, жәке. Ал, олай болса мен жүрейін. Өзің білесің, шаруа көп. Иә. Сол той туралы ақылда сайын деп шақырғанмын ғой. Дұрыс. Келгеніңе рахмет. Рұқсат па? А, балам кел. Амансыз ба, ерім? А, еркін жан, қалайсың? Жақсы, шүкір. Біздің ойлағанымыз осы жастардың қамы. Бұлар болса кешігіп жүреді. Ештең етпейді, жастар ғой. Оларға бәрі жарасады. Оның үстіне біздей әкелері бар. Ал, мен кеттім. Ал, жақсы. Жақсы. Сау болыңыз.
Neşe çağırdınız bak? Ceyb oğlu Şümet. Toy meselesi. Peki. Tam asık ıstık cazı yapıyordun yoksa zaman. Asık ıstık değil mi? Aa, iyi. Siz şişesi koyu ver. Onu tüketip geçiririz. Daha da başladın mı? Hakikaten ben iş. Ben mümkün oğlu kızı unutmayın canım. Unutmayan kolay. Solay. Balam. Sağın olsun ne gerek be? Boluşak kalındığın tekti yerden kızı. Akesimin uzak yıldan beri bizniste birge gelemiz. Her seriktesim, her dostum. Ülken kampanyası var. Мен оның компаниясын емес, қызын алатын шығармын, әке. Жақсы, түсінбейсің сен. Болашақ бизнесмен ретінде алдағыны болжай алу керек адам деген. Көп сөзді ғой. Айтқаным істейсің, бітті. Құпыл. Басқа айтарыңыз бар ма? Айттым, болды. Айтарыңыз болмаса жақсы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Жоқ. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіз мерейсіз бе? Иә. Мына сізге. Сау болыңыз.
Күшті екен бұл. Мә, аны. Мә, аны қырыш бұл. Мама? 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 Жан, мен жүрген той көйлектерін суретін көрдің ба? Иә, көрдім. Маған қайсы жарасады деп ойлайсың? Білмеймін, өзіңе ұнағанын ала берсің. Мен өз тойымда ең әдемі келіншек болғым келеді. Ал ол үшін сен маған көмектесу керексің. Айда. Ау. Сен махаббатты қалай түсінесің? Қалай түсінгенде? Менің ойымша махаббат өткінші нәрсе. Ең басты жағдай болу керек. Сонда махаббат та болады деп ойлаймын. Сен де солай ойлайсың ба? Сен мені шынымен жақсы көресің. Бұл не сұрақ? Шынын айтшы. Ол сен үшін маңызды ма? Сен үшін шын. Қайсы. Алло, Жанна? Я бассейндемін. Шыққан соң клубқа барып, көңіл көтерейік. Ол не сұрақ? Ол менің әлі күйеуім емес қой. Рұқсат сұрап керек емес. Сәлеметсіз бе? Амансың ба, қызым? Жағдайыңыз қалай? Бәрі жақсы, тәуірініп қалдым. Қандай сұлусың? Осындай сұлу келіншегі бар жігіттің арманы жақсы шығар. Мен әлі тұрмысқа шыққан жоқпын. Ой, ай өтпе қызым. Сені көріп, өзімнің жастық шағым есіме түсіп кетті. Ештеңе етпейді. Мен де сен де кезімде сұлу болатынмын. Әлі де сұлусыз. Ей, көңілімді аулап айтып отырсың ғой. Жоқ, шын. Қызым. Шын айтам. Сендім, сендім. Олай болса, менің жап-жақсы немерем бар. Енді білесіз қой, менің жұмысым көп, қолым тимейді. Енді мен жай таныстырам. Болды. Ары қарай өздерің көресіңдер. Жарайды, немереңіз келіп жатса, таныстырарсыз. Жақсы, жақсы. Жақсы, жақсы. Жақсы.
Сәлем. Сәлем, Меруерт. Қалың қалай? Жақсы. Жай жүрсің бе? Жай сені көркетейініп. Мені жұмыс уақытында мазалама деп айтып едім ғой. Онда жұмыстан кейін мазалайын. Сыйлықтар мұнады ма? Тым артық болды. Енді олай жасамашы өтініш. Жай ғана сенің көңіл күйіңді көтергім келіп еді. Жақсы. Не айтайын деп едім? Кешкі киноға екі билет алып қойдым. Соған барып қайтсақ. Рүстеммен саған айтып едім ғой, дайын емеспін деп. Жай ғана кино ғой. Сен кім бәрі жай ғана екен. Меруерт, қанша күт десең де күтем. Мен саған күт деген жоқпын. Жарайды онда, мазаласа майып етпе. Жақсы, мен айтарың болмаса бара берейін. Жақсы. Күнің сәтті өтсін. Рахмет. Қайда жүр? Туф. Неге тұтқасын алмайды? Айда? Не істеп тұрсың мұнда? Кеттік, іште қызық болып жатыр. Не болды, күйеу жігітті күтіп тұрсың ба? Айда. Сен оны емес, ол сені күту керек. Кеттік. Я, кеттік ішке. Қызық болып жатыр ғой енді. Кеттік. Thank you.
келген уақытта келесіз. Мен сізге адам сияқты айтып тұрмын ғой, кіруге болмайды. Науқастар демалып жатыр. Тоқтаңыз. Полиция шақыруға мені мәжбүрлемеңіз. Қарындас, сен ақ мәдениетті болсаңшы, жарай ма? Не? Қалай қалай сөйлейсіз? Саған не керек өзі? Бұл саған аурухана емес, жөніңе бара берші ба? Сау болыңыз. Сау бол. Скальпель. Пульс тұрақты ма? Артерияға байлап жақындаймыз. Тіндерді зақымдамау керек. Мұнда тігіс салыңдар. Қысымды ұстап тұрыңдар, бәрі жоспар бойынша. Жұмысты жалғастырамыз. Thank you.